Быйыл алтынньы 5 күнүгэр Горнай улууһун Атамай нэһилиэгэр биир ураты умнуллубат күн тосхойон саҥа тутуллубут икки этээстээх 105 миэстэлээх таас оскуола аанын тэлэччи аста. Бу бүгүн учуутал күнүгэр биһиги Атамай нэһилиэгэр бэртээхэй үчүгэй хаҥа таас оскуола киллэрдибит. Бары өйдүүбүт 21 сылга манна көрдөөх ыарахан кэмҥэ кэлэ сылдьыбыттара. Бэс Күөлгэ бу Дальнай Востокка кэлэр президентскэй субсидияттан хаччыны тыыран бу именно Бэс Күөлгэ диэн бу икки улахан объекка хаччы көрүллэн тутуу хаалламмыта. Сэбиэскэй Союз геройа Владимир Лонгинов аатын сүгэр Атамай агро хайысхалаах оскуолатын эргэ дьиэтэ 1981 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Кэлиҥҥи сылларга биллэ эргэрэн, тымныйан, 16 сыллаахха 70% хаарбах туруктаах диэн анал хамыыһыйа быһаарар. Оччолорго 2025 сылтан эрэ анал тосхолунан тутуута саҕаланара былааҥҥа киирэр. 2021 сыллаах алдьархайдаах быһылаан кэннэ олохтоохтор туруорсууларынан Ил Дархан өйөбүлүнэн дойдубут президенэ Владимир Путин быһаччы дьаһалынан саҥа оскуола тутуллара бигэргэтиллибитэ. Ол кэннэ Юрий Петрович Трутнев биһиэтинэн өйөөн бу Дальнай Востокка кэлэр президентскэй субсидияттан хаччыны тыыран бу именно Бэс Күөлгэ диэн бу икки улахан объекка хаччы көрүллэн тутуу хаалламмыта. Бу оскуола уопсай 600 тахса миллион куойа барда, онтон 300 тахсата федеральный бюджет, атын республика бюджетыттан. Бу күһүн кыра уолум киириэхтээх. Онтон хаҥа оскуола тутуллан эрэр диэммит биһиги наһаа үөрдүбүт, долгуйа кэтэһэбит. Онтон проектированиетын иһин көрдөхпүтүн наһаа үчүгэй олох школа тутуллаары турар диэммит. Онтон уоннаттан учуутал даҕаны үлэтэ били таһаарыылаах буоларыгар, оҕо сайдыытыгар эмиэ под ключ тутуллар диэммит итини наһаа үөрэ иһиттибит. Бэс ыйын 14 күнүгэр 2022 сыллаахха оскуола тутуута саҕаланар. Бастакы олоҕун ууруутун үөрүүлээх тэрээһинигэр Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылар. Быйыл бу манна Бэс Күөлүгэр Атамай нэһилиэгэр тутуу хаҕаланна, бастакы свая түһэрдибит. Олобутун тутаарыбыт бэлэм турабыт. Бу оскуола территориятын хомуйууга оттон туох үлэ бөҕөтө барбыта, хомуйбутубут, ыраастаатыбыт. Тутууһуттар эмиэ эрдэттэн кэлэннэр бу тула өттүн барытын оградатын бэлэмнээн, дьоннорун аҕалан. Оҕолор манна үчүгэй саҥа дьиэҕэ өссө үчүгэй билиилэрдээх киэҥ эйгэҕэ олоххо бэлэмнээх ыччаттар улааталларыгар баҕа санаалаахпыт. Үлэ-хамнас тупсарыгар, оҕолор үөрэнэллэригэр табыгастаах буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, билигин мастерскойбут туспа, остолобуойбут туспа. Таһырдьа таххан аһыы сылдьаллар, үөрэнэ сылдьаллар диэбит курдук. Ол иһин ити Санпин да ирдэбилинэн хатаммат. Онон биир барыта биир дьиэҕэ киирэн, биир дьиэҕэ бары үлэлиирбит-хамсыырбыт үчүгэй буолуо этэ диэн. Олус үөрэбит, күүтэбит, эрэнэбит, аты дьоллоохпут уонна. Саҥа оскуола туталларын олус кэтэһэбит. Сэттис класспар бу оскуолаҕа үөрэниэхпин баҕарабын. Мантан ыла үөрэҕирии национальнай бырайыак чэрчитинэн икки мэндиэмэннээх үс тыһыынчаттан тахса квадратнай метр иэннээх толору хааччыллыылаах саҥа оскуола тутуута тохтубула суох барар. Бастакы этапка билигин биһиэхэ кран, погрузчик, икки ППР материал таһа самосваллар, эмиэ кумах таһа самосвалларбыт биэс штука, ППРдарбыт икки. Былырыын биһи бу восстановление эмиэ эти төрт дьиэ туппуппут, дьиэлэри. Онно барыта местный дьоннор ылаадьыппыт. Ол дьоннор бааллар эмиэ бир үлэлээһип. Так, билигин былаан на данный момент туох оҥоһулла турар армирование аранбалок уонна бу бетонирование. Ол кэнниттэн былаанна былаанныыбыт туохпутун сборный монолитный плиты. монтаж. Уонна зимний калаткабытыгар бэлэмнээх сылдьабыт. Бу турар сирбит биһиэхэ былыр-былыргаттан үөрэҕи аҕалбыт буолар Атамайга. Бу манна аан бастакы Никольскай таҥара дьиэтэ тутуллубута. Ол кэнниттэн саҕалаан бу манна хаҥаттан хаҥа оскуолалар тутуллан испиттэрэ бастакы биир этээстээх, онтон икки этээстээх, онно билигин көрөрбүт курдук бу икки этээстээх таас оскуолабыт тутуллан бүтэн эрэр. Биһи нэһилиэкпитигэр дьон кэлэн олороро элбээн иһэр, оҕолорбут эмиэ оннук курдук элбээн иһэллэр. В данный момент сейчас работа идет по кладку. Коробка уже почти что закончили. Сейчас идет перегородка, идет сейчас по комнатам перегородка делим, комнатам по комнатам, десятками, блоками. В данное время у нас две бригады работает, где-то примерно вот 50, примерно 50 человек работает вот так. Идет кладка. Скоро начнется штукатурка, отделочная работа начнется. Агро хайысхалаах Атамай орто оскуолата Горнай улууһугар биир бастыҥ үлэлээх оскуоланан ааттанар. Анал табыгастаах услуобуйата суох да буоллар, дойду, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах үгүс граннарын ылары ситиспитэ. Ол курдук оскуола оҕолоро от-мас хомуйан, сөптөөхтүк туһаҕа таһааран араас научно-практическай проектарга кыттан үгүс ситиһиилэммиттэрэ. Биһиги бу витаминизацияҕа нэдиэлэҕэ биирдэ оҕолорбутугар бу балтараа киилэ дөлүһүөн утаҕын оҥоргутабыт. Оттон бу хамсык биһи маннык бу манан дөлүһүөн утаҕынан витаминизацияны киллэрбиппит хамсык ыарыы инниттэн 2019 сыллаахтан уже бу оҕолор кытары практика курдук эбэтэр били практика хатаан дьыбатах оҕолор төрөппүттэрин кытары үргээннэр манна оскуолаҕа туттараннар аҕаланнар манна витаминизация үлэтэ биһиэхэ сылын аайы барар. Хорус наһаа минньигэс уонна 2006 сыллаахха статус ылбыппыт агро хайысхалаах оскуола диэн. Оннуттан билигин кырата суох хаһаайыстыбалаахпыт. Ынах сүөһү, сылгы уонна сайынын ото бу туох оҕуруот аһынан, сибэкки үүннэриитинэн дьарыгырабыт. Онно оҕолорго ол сатабылы иҥэрэбит. Педагогическай коллектив билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн кэнчээри ыччат киэҥ билиилээх, олоххо бэлэмнээх буолан, үүнэн-сайдан тахсарыгар бары кыһамньытын уурар. Ол курдук, улууска биир бастакыннан оскуола иһинэн бизнес-инкубатор арыйан, агро-хайысханы тутуһан, оҕолору үлэҕэ, урбааҥҥа сыһыаран дириҥ хорутуулаах үлэни ыытта. Үөрэнээччилэр Россия таһымнаах конкурстарга ситиһиилээхтик кыттан, төрөөбүт дойдуларын бүтүн Саха сирин, улуустарын, нэһилиэктэрин аатын чиэстээхтик көмүскээтилэр. Уонна эссе күрэҕэ тэрийэн ыыппыппыт оҕолорго. Я будущий предприниматель диэн. Онно кыайыылаах икки оҕоҕо, бастакы оҕоҕо Ян Яковлевка профессиональнай парикмахерскай оборудованиетын уонна Галя Стручковаҕа маникюрнай оборудование ылан биэртэлээбиппит. Онтон бу проекпыт иккис сүрүн сыала-соруга диэн бу оҕолор бизнестэригэр нэһилиэк кыаҕын туһаныы диэн сөп. Сүрүн сыала хас биирдии кыра хаһаайыстыба бэйэтигэр оннугу тэриниэн сөп диэн уонна сыл устата сибиэһэй бэйэбит күөх оҕуруот аспытын бэйэбит сиэхпитин сөп диэн өйдөбүл өйдөбүлү киллэрэр, сатабылы иҥэрэр сылтан. Онон бу биһиги саҥа оскуолабыт тутуллан аҕаланна. Ол биһиги оттон баҕарабыт бу саҥа оскуоланы кытары өйдөөх аныгылыы технологиялаах дьоҕус теплицаны баҕарабыт. Оҕолор үрдүк ситиһиилэриттэн үлэҕэ-хамнаска көхтөөхтөрүттэн нэһилиэк дьоно-сэргэтэ, үөрэтэр учууталлара үөрэллэр, киэҥ тутталлар. Бары услуобуйа олохтоммут саҥа таас оскуоланнан үүнэргэ-сайдарга бигэ эрэллээхтэр. Ойуур баһаарын алдьархайыгар эмсэҕэлээбит Бэс Күөл олохтоохторугар дойдубут президенэ Владимир Путин тус бэйэтин дьаһалынан олоххо киирбит саҥа оскуолата алгыстаах ыллыгынан алтан чуораан тыаһынан ыраахтан-чугастан ыччаттарын ыҥыра угуйа турдун. Бүтүн көлүөнэни иитэн-такайан таһаарбыт герой Владимир Лонгинов аатын чиэстээхтик сүгэр оскуола үтүө үгэһэ салҕанан, үйэлэргэ аата-суола ааттана, үүнэ-сайда туруохтун. Отон биһиэхэ бу саҥа оскуолабытыгар олох хаҥа хааччыллыылаах партатыгар, остуолугар, олоппоһугар тиийэ барыта хааччылынна. Доска, компьютер туһунан этэ да барыллыбат. Уонна быйылгы үөрэх дьылыгар биһиэхэ биология, химия, физика кабинеттарыгар толору хааччыллыылаах цифровой точка роста лаборатория бэрилиннэ. Түгэнинэн туһанан биһиги бу биһиэхэ маннык сырдык, улахан, баараҕай дьиэни, толору хааччылыылаах дьиэни үлэҕэ киллэрбит республикабыт үрдүкү салалтатыгар махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна оттон биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн эрэннэрэбит, бачча кыахтаах Кыахтык тэриллибит оскуолабыт биһиэхэ төһүү күүс буолуо. Инники сайдарбытыгар, араас конкурстарга кыттарбытыгар, оҕолорбут үүнэллэригэр, хайдалларыгар. Бу хаҥа оборудование баара миэхэ олус көмөлөһөр, олус үчүгэй. Мин бэйэм агрономикпын, былырын агрономияҕа кыттан кэлбитим, ону быдан хайдан иһэбин диэххэ сөп. Ону агрономияҕа элбэх баа компетенциялар бааллар. Ол онно арааһынай опыттары оҥороҕун. Ол опыттары оҥорорго бу хаҥа оборудованиелар олус көмөлөһөллөр им. Биһиги республикабытыгар бу хаарбах оскуолаларга, хаарбах оскуола, оскуола дьиэлэрин хаҥардарга, үчүгэй хаҥа дьиэлэри тутууга программа, анал программа үлэлии турар. Биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев бириэмэтин оскуола тутуутугар улахан болҕомто уурабыт. Хаһан даҕаны биһиги уон оскуолаттан итэҕээх уох оскуоланы тутаммыт киллэрэр иһэбит. Бу кэнники уон ыһылларга быйыл даҕаны төһө да ыарахан буолтун иһин 16 оскуола дьиэтэ республиканан тутулан киириэҕэ. Ол иһигэр оттон кэнники ыһылларга бу Горнай улууһугар сөптөөх программа баран ити республикабытыгар тыа иһигэр хаамы улахан оскуола тутуллан киирбитэ. Бу билигин көрө бэс күөлгэ киирдэ. Кэнники да ыһылларга бу улуус халатата көтүллэһэммит атын да оскуолалары тутаммыт киллэриэхпит диэн эрэллээхпит. Горнай улууһугар кэлиҥҥи сылларга үүнүү-сайдыы үктэллэринэн дойду, республика программаларынан социальнай эйгэ сайдыытыгар 570 миэстэлээх үс оскуола, 70 миэстэлээх оҕо эстетическэй киинэ, 290 миэстэлээх түөрт оҕо уһуйаана олоххо киирдэ.